әкешіміз классы мұлтты жүгітеріне арналады. Сендерді өте құрметтеймін. Тәуелсіздігімізге, тұтастығымызды. Қолымызбен бейбіт тіршілігімізді қас қалпай күзетті құрған. Қолымызға қорған болған. Қолымыздың даңқы арта берсін. Үшін күнелген жолдаймыз алғыз. Бізден сәлем бүгін. Азаматтарға деген алғыс сезімімен жетсін. Тіліміз биік, мерейліміңіз үстем болсын. Біз бейбіт көгершіп, бәрімізді қолдарсын. Бірі пені көгершіп, бейбіт жұмысындасын. Мереке құтты болсын. Алаштың молдары.